chispero en el silenciador. Si el motor pierde potencia, revise el chispero del silenciador. Espere hasta que el silenciador se enfríe, quite la cubierta del piñón, saque el tornillo 1. Quite la placa deflectora 2, quite el chispero 3. Miren qué cochino estaba. Limpie el chispero. Si el chispero está dañado o con depósitos gruesos de carbón, instale uno nuevo. Vuelva a instalar el chispero. Instale la placa deflectora. Ojalá y esto le ayude.